pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4, Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan mo kusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitaran na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos
halos 80% kansatuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kansatuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kansatong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitav Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan mo kusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips.
Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureko 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureko 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureko 2, serving better for you. Kasureko 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin sa thermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP,
Idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018 as in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Casoreco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. Alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang satuyang kooperatiba sa radyo. Sarong regular na programa kan Casoreco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan ka sa tuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagiyaanan sa maray na irimahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang Junta Direktiva kan Casoreco 2 asin kan maniamentos mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo kasama maray na pag-aga sa Indogabos. Diyan nagsimula. Ini po ang Sandong Lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Lado technical niya on si Radyoman Ray Gomez. Sa mga oras na ini, ilalawag na po ang Casoreco 2 sa pagi ni Mr. Renier Pupa Bukay, Public Information Officer kan Casoreco 2. Maray na aga, sir. Kasabay, di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigting. Yan, kung nag-antabay ang Casoreco 2, anytime po makonek kita para sa satuyang programa ngunya. Ma-adjust na lang po kita, tapiglaog sa bago si report ni Weatherman. Sa isa't isa,
Mike Padua na importantihon po para sa yung mga paraantabay. And pwede man magamit kan Caso Recodos sa pagtaon ng seguridad. Kasama nga Rener Marinaga. Good morning. Good morning. Morning. Okay. Yan. Loud and clear. Mapo na po kita kan sa itong programa. Pasensya na ta medyo naglawig. Huli kan pigan tabayanan ta. So analysis ni Weatherman Mike Padua kan Bagyo. Ano? Okay po. Yan. Good morning. Sa gabos po na nag-aantabay mo niya ng pagkaaga sa tuyang radio program kan Caso Recodos. Yan, mag-iribanan kita sa loob ng sarong oras mapag-urulayan updates, as in accomplishment, as in ba pa pwede kang matukar ang na pagkaaga tabi Radman man. Yan, dako lang tabang po ito is tabang na ma-informaran sa tuyang consumidores ng kuryente sa paagi po kan sa tuyang kapartner sa tuyang Weatherman sa Naga City si Sir Mike, diba? As in, dako lang tabang pini sa parte po kan sa tuyang operatiba na maka-antisipar dahil pirapang aldaw by next week Friday mo yan, Saturday dapat saro yan sa tuyang pusan sa tabi Radyo Money, lalong-lalo na ang supply kang kuryente importante ho na maray kung may mga kalamidad dapat mampasiguro ta tabi Radyo. Correct. Dahil na kita magpanahaloy, limitado yung oras nyo yan. Yan, dapat kitang tutukaron. Siguro ma-adjust na lang po kita yung kapit nyo. Correct. Yan, nagpapadagos po si pagbasa po yung mga metro. May mga nag-message na po sa tuyang Caso Recodos Facebook page, sa tong Kooperatiba Facebook page. Mananungod po duman sa ilang bill sa kuryente. Dahil po asin inaabot na ng bill. Nagpapadagos po ang tuyang pagbasa sa tuyang mga metro hanggang po yan first week ng November 2023. Kaya dahil mag-edit si mga Mayo ng bill ngunyan na bulan na October, yan dahil pa man po dahil pa man tapos sa tuyang pagbasa ng mga metro. And kasabay po kayan sa tuyang pag-distribute at pagbasa ng mga metro kung distribute kayo itong bill. Igwa na po kita mga pamphlet natigtatao tabi Radyo man sa karaman kanto po yung mga consumer owners. Igwa kita ng mga pamphlet nakalaag po duman itong manunungod sa lifeline rate discount para at least matabangan taman itong ibatang mga member consumer owners mag 4-piece or non-4-piece beneficiaries man po yan na mahiling si proseso, si mga requirements as in iba pa po pwede nilang maaraman sa paagi po kanong sa tuyang mga pamphlets manunungod po duman sa lifeline rate discount at tinatao sa tuya ang sa tuyang gobyerno katuwang SWD, DOE as in ERC and syempre ang Caso Recodos. Ayan, tabi Radyo Money manunungod sa tuyang meter reading schedule as in si pagtao po kahit mga pamphlet sa lifeline rate discount. Collection schedule nagpapadagos po si pagkolektata ngunyan aldaw na ini nagpun po yan kasubao aga matapos yan hanggang alas 4 ng hapon sa kabus ng mga collection offices kan sa tuyang kooperatiba and syempre duman po sa mabayad sa aga po kita Saturday from 8 a.m. to 12 noon si gusto magbayad sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba and sa maabot pong October 30 aldaw po yan kang barangay Sangguniang Kabataan election. Bukas po ang sa tuyang mga collection offices from 8 a.m. to 4 p.m. Tabi Radyo Money. Si gusto magbayad kahali sa mga voting centers, polling precinct yan, pwede na pong magdiretso sa mga opisina sa tuyang kooperatiba. Mahalat kami sa Sendo hanggang pong alas 4 ng hapon. Yan, sa gabos na opisina, gusto sabihon, sa Naga City, bukas kita, and sa Kanaman, sa Calabanga, sa Tinambak, sa satellite office sa Siruma, and sa Milaor and Pili. Yan, si gusto magbayad, election day po yan, Monday, bukas po. Ayan, si gusto magbayad, correct po. And
Hindi man makakapasiring sa Kasreco Tools, Sunday, pwede kita bayad sa tuyang mga accredited channels sa Kasreco. Yung din sa Gcash, sa mga online application, yung si Gcash, Maya, si SPay, pasiring 11, mga store, Petron, mga kita exist sa may Tonda, exist sa may Light, and pwede man nag-grocery ka sa STC, pwede man kita bayad ka, pwede man kita sa STC Naga and Save More Pay, may arrears, basta dala lang bill sa kuryente, basta din putulan, pwede kita magbayad sa Naga and Save More Pay. Yan, naman kitang accredited na mga bank covers, Winbank, Itico, BDO, UTP, Land Bank, Laraki at Rural Bank, Bank, kita magbayad pa sa mga portal, sa mga portal, side, iba ning payment, nag-abos na utility. Yan, naman sa tuyang sektor. Iyo, kasamang Rener, nagpuputol-putol lang ang linya. Ano yan? Bakit sa internet? Try tagiraray. Importante ding mga accredited payment channels kan Kasreco 2. Come again, Abi, Okay. kasamang Rener. Yan. Malinaw na. Sige, balik kita. Okay. Yan po, si gusto magbayad, bukas kita sa October 30, 2023. Monday po yan, election day. And si mga day po nakareceive ng bill na gustong ma-check kung nabasa na si Sendang Metro, minsan po kaya napanlilingaw po kita kung sa inta na ilag si mga bill, kaya day nakaabot sa tuya si bill. Pwede pong mag-laog man sa tuyang online bill inquiry. I-search lang po sa tuyang search engine online.kasreco2.com.ph. Yan po, i-type lang online.kasreco2.com.ph. Nahihiling po yan sa tuyang live stream yan po. I-type po nakasunod. Yan, i-search lang online.kasreco2.com.ph. Yan, nahihiling ka na duman kung may bin na po kita. Si Karen po yan na bill yan October 2023. Yan, nagpapadagos man po sa tuyang putol, nagkasagin po kita ng massive disconnection tuman sa may mga nagkakapira ng bulan, may pagkakautang sa tuyang kooperatiba. Yan, yan na po kita maghalat na maputulan bago takulong kitang paagi para makabayad. Pwede magpasiring sa mga opisina kang Kasreco 2. Yan, si gusto pong mag-avail kaya mag-avail ka itong refund sa power bill deposit po. Sinasingil po yan hanggang 2011 hanggang 2022 February. Yan, si mga nasingilan po ipag-apply ng kuryente kaya ng power bill deposit, pwede po kamo magpasiring sa Finance Department. Napon lang si Sir Ariel Nacario para sa iba pa pong informasyon. Basta ang po si pag-apply nito ninyong connection na nagsingil po Kasreco 2 ng power bill deposit. Yan, basta lang po kamo doon sa period na 2011 hanggang 2022 February. Yan, pwede po kamo pasiring sa Kasreco. Baka po ini paglilinaw, baka po sa refund, sige sabi tang tighalat ang mga member consumer of Kasreco 2. Po, hindi po singil sa tuyang power bill deposit. Yan. Yan, nagpapadagos mo po si kampanya Kasreco 2. Pag-abot naman sa anti-ferrage thing, mananungod po naman sa mga illegal nagkahapon ng kuryente sa tira naman. Kikiulay po kami ating programa, agit po sa inyo. Tunduhon ka na po. Nakatungdag po ini yung system. Igbabarang pa po ini slopes na kung sa maski po yung mga babayad ng lihiti po na nakukonsumo po ninda ng ulan dahil nagkakak ng kuryente
may kabarang-abang ni slot na ini nakaka-apekto duman sa halang utang kabayadan dahil palip dyan sa communication na yan sa mga nakawarang kliyente po na yan sa mga nagkahapon po rin. Kabali po sa kampanyata ito meter inspection, correction ng mga linya, kasi parte pa po dyan itong mga street light na daigig po po yan, kaya nangangapudan kita maging parte ng publikang programa kining mga nagkadaralagan specialist mga kandidato tangon yan parang kahit punang aspect bakit okay kasama rin kata ka lang tabi medyo nagbe-paid demi aram baka digdi sa Radyo Manray dyan ang control tabi sa Indo go ahead try tagiraray pasensya na. Okay. Go ahead, kasamang Renel. Yan. Okay. Yan. Medyo ang sounds mi dyan, okay man. Okay man. Ang volume. Medyo nagpipaid lang kaya, medyo nagiging dai unreadable o dai po nadadangog ka na sa tuwing mga paraan tabay. Okay, baka pwedeng adjust dyan. Balik kita tabi kasamang Renner. Oras ko niyan, iguan na kitang alas 10 eksakto nin pagkaaga. Balik sa Indo, Kasuray ko 2. Okay na. Okay. Yan, esensya na po kaigwal yan. Kinatay. Okay. Okay na. Sabi Radyo Manmani okay. Dadangog ka na. Yan. Sige. Go ahead. Tabi kasamang Renel. At yan mahagad akong go signal kung babanggiton tanaan dapat banggiton digdi. Sige. Aratsan yan. Itanggamata yan. So, nakolpikit yan mga announcement. Paabot ko na po ining sa preparasyon ta. Parang election and siyempre sa election man akan sa yung tertimbang ang kasurekod ko. Okay. Ilan ang kahusayan at kagandahan ng loob. Nag-music muna ako kan Kasuray ko 2 ta jingle ta medyo nagpe-paid talaga ang sa tuyang linya. Yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo Kasama sige ta i-adjust na po ang volume. Hali po dyan sa opisina, main office po kan Kasuray ko 2. Okay. Sumobrang kadikit pero okay lang yan. Okay. Sige. Diyan daw pala ng ang pag-adjust bako mandigdi. Okay? Go ahead, Tabi. Signal mo. Sige. Okay. IMG. Yan. Pa-adjust na lang, Tabi. Tasayang ang oras kan mga announcement. Nagpuon po ang announcement ni kasamang Renner duman po sa paabuto na eleksyon kan sa tuyang kooperatiba. Nagsunod po sa warning digdi po sa mga gigibukan mga illegal na yan talagang ang task force kan Kasuray ko 2 day po nagpupundo maski sa aldaw na Domingo garo NX aga hapon sa Banggi. Go ahead kasamang Renel. Okay. Okay na yan. Garo malinaw na. Sige. Malinaw. Muna sige. Kita sa smart cellphone mo lang kita. Okay, sige. Sa smart. Okay. Okay. Habang gigibo ang pagpaagi ni yan. O yan, malinaw na. So, pasensya na po
At may mga adjustment lang kita. Talagang nakulang epekto kaning internet signal ta sa internet connection. Pabilon ta siguro ang phone IFG tabi ta garon nag-i-echo na lugod siya. Okay? And saka na lang pag ayos na. Okay, digdi sa to yung linya malinaw na tabi ay babalik na po ang Kasureko 2. Okay po, yan. Padagos kita pagabot duman sa mga street lights, kasi kung day po pinupundo ini mga street lights, saro mo yung na-obserbaran ta sa mga LGU barangays, sinibatang mga member consumer owners na halos 24/7 nag-iilaw ini mga street lights na nakaka-contribute, nakakadagdag duman sa paglangkaw kan sa tuyang inaapod na systems laws na tigbabarang-banga tang mga member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba. Kaya sana, nangangapudan kita, hindi sa mga nagkakandidato ngunyan, mga barangay officials, yan, na pag makulugan ta, pagkabanggi po, ining mga streetlights nagagamit ta, nakakatabang sa tuya. Kaya lang pag siguro panahon naman ta, gibuhon taman si mga obligasyon ta na punduhon ining mga streetlights dahil saro sa kampanya kan sa tuyang kooperatiba ngunya na maarabot na mga bulan gabos na mga street lights dalagan pa na yan ng metro gabos po makikita ang pipilion dyan tabi radyo man mani pero mas magayon ko ta kung sa partita bilang konsumidores ng kuryente and bilang mga barangay official namamayo sa tuyang mga barangay pag makulugan tamang ko ta punduhon ining mga ilaw na ini dahil obligasyon ta po yan ta nakakatabang man sa tuya sa kung kaipuhan kaning liwanag pagbanggi tabi o man. And yung mga naghahapot man schedule kan sa tuyang pre-membership seminar tabi radyo man nagpapadagos pag kondisirta ng seminar duman sa mga ma-apply ninyo connection. Yung connection, gusto sabihin, mapatagod ka mo ng kuryente, o kaya change name ka mo, nakabakal ka mo ng property, or ma-apply ka mo ng discount, sa mga senior citizen, na dahil nakapangaran sa INDA, tapos gusto mag-avail ka itong senior citizen discount na nasa 100 kilowatt-hour ang nakukonsumo bulan-bulan, yan, pwede sindang pasiring sa opisina ng Kasureko 2 para mag-apply po kayan. Pero kung dahil pa po kita member consumer kang Kasureko 2, ma-under ko kita ng pre-membership seminar. Ang mga schedule ka po kayan every Tuesday and Friday, every Tuesday and Thursday, di sa main office kang Kasureko 2, Barangay de Lucerio, Naga City. Igawan po kita sa Sinambak, every first and last Wednesday of the month. Igwaman po kita sa Pili every Wednesday, and igwaman po kita dyan sa Calabanga every Friday. Ang start po kan sa tuyang pre-membership seminar 8 a.m. to 10 a.m. magdara lang po ng valid ID. Yan. Kung di kita available, si mismong ma-apply ng kuryente, kaya ipapangaran kung di available, pwede pong magpa-represent, pwedeng magpa-represent, pero kaipuhan magdara ng special power of attorney, notarized po dapat, and magdara ng ID, kaya itong tigre-represented do, tapos yung nagre-represent, dapat notaryado, minsan authorization, nakalaag, tapos sa taas SPA, dahil man notarize. Dahil gusto sabihin ka yan, kung may dara po ka mo kayan ng SPA, autorisado na ka mo magpirma, kung ano man pong pipirmahan, maski duman sa application form, and kamo na po ang malakaw igisa sa tuyang kooperatiba sa Kasureko 2. Kaya itong new connection, change of registered name, o kung ano pa man nag-apply po ninyo sa ngalan po ng kuryente. Yan. Announcement, karanina ang sa tuyang barangay MSK election, nakulod kitang ginibong si mga preparasyon para sa papaabutan ng barangay MSK election.
nag-ego po kita ning nag-attender po ang satuyang acting general manager si Engineer Edgardo Piamonte. Igdi po sa paapod kang City Joint Security Control Center. Nagkaigwa ning meeting po yan kang nakaaging October 24, Tuesday, 1 p.m. dyan sa headquarters po kang PNP Naga, dyan sa may Barlin. And napag-urulayan po duman si Ginibo, na preparasyon kung sa tuyang kooperatiba, sa Casureco 2. And syempre, bago mangyaring eleksyon, and syempre, on the day kang eleksyon, muna na kapaabutan na October 30, 2023. Kabali po sa mga na-discuss, enjoyment kan sa tuyang mga tao, nakulo po kitang schedule mga yan na pinataypuhan mga senior itong supply ng kuryente during election sa maabot na Lunes. Dyan sa pili, hindi po muna kita sa Naga. Ito kitang medyo dakol-dakol po ini. Ang sarong grupo po naka-standby dyan sa may Peña Francia, Barangay Peña Francia, Naga City. Ikaw kita naka-standby sa main office na crew. And ikaw kitang naka-standby dyan sa may Pacol, sa may Mabolo, Kararayan, and Tinago. Sa iba po kaya nasa main office man, nagkakapera po ang crew na yaw sa main office kang Casureco 2. Sa Pili, kabali na po dyan, ikaw kita naka-standby dyan sa Pili sub-office. Ikaw po kita sa may Rodriguez Elementary School and Cadlan, San Jose Elementary School, din sa may San Jose Pili, Sagrada, sa may Sagrada Pamilya, Del Rosario Pili, and Anayan. Yan si deployment po ang tuyang tao dyan sa may sa Banwaan kang Pili. And igwaman po kita sa Milaor Minalabak, igwa kita dyan sa may Barangay Santo Domingo, igwa po kita dyan sa may Barangay San Jose, and igwa po kita dyan sa may Barangay del Socorro, Minalabak, and sa may Antipolo, Minalabak, and Santo Domingo. Yan. Iyo po yan si... Yan. Okay. Yan. Maski signal kang cellphone. Okay. Balik na kita. Pwede nang kondon ining cellphone niya. Tabi yan. Okay, malinaw na baga. Ikat na ining sarong linya, tabi kasama ng Rener. Okay na. Ay, pambira. Radyo Man Ray, cut ko na. Yan. Sige. And thank you. Balik na kita. Pambira man talagang signalin. Okay. Nariribaraw pa din sa tuyang discussion yan. Okay po, yan. Preparation kan sa tuyang election. Igdi sa Naga, sa Pili and Milaor. Ngunyan po ongoing sa tuyang coordination sa North Area kang Casureco 2 dahil may ginigibo mo po sindaning mga kumbaga deployment kan sa indang tao kung saan ma-standby, kung sakali may problema, mas accessible po kung saan ang mga presinto pwedeng kung saan ang presinto may problema, mas madali po sa tuyang responde. Ilalaag ta na mismo duman sa lugar sa tuyang mga personahe kan sa tuyang kooperatiba, sa tuyang mga technical personnel tabi radyo man. Yan. Nawawara kita sa focus. Signal. Anyway, sige, padagas kita. Sa North Area, sa North Area kan sa tuyang kooperatiba, diyan sa Tinambak, poon ka naman hanggang Tinambak si Ruma, Kalabang Gabumbon. Yan, nagkaigwan na po, tapos na sa indang pag-inspection kaining mga classrooms, nagagamiton po, ngunya na papaabuto na eleksyon. Ang importante, ngunya na daw, Friday, ang last day of campaign tabi Radyo Man Mani, sa aga pa ata. Sa aga. Sa aga. Okay. October 28. Oo. Yan, at least nakahabol kita. Kung igwa pa man mga problema sa linya o mga emergency power interruption, yan, before election, gigibuhon ta ang gabos para at least mamantiner na magayon po as in dire-diretso si supply kang kuryente. And nagparticipate man po si Casureco 2 duman sa ginibo kang COMELEC, katuwang po ang DPWH, PNP, as in iba pa pong government agencies, duman sa tigsasagibong Oplan Baklas, so bagong aga, aram ko, Igdi sa Naga, nagpuuna po yan, simultaneous siguro yan sa Kamsur,
Pero nainot na po ining Kanaman and Bagaraw aron po igwa dyan nangyari ning Oplan Baklas. Katuwang po ang satuyang kooperatiba ang Kasureco 2 sa pagpapasunod kay ining Oplan Baklas na kung saan kabali po si mga poste kan satuyang kooperatiba. Kung matatandaan ta, nagpagiramdum po kita kayan sa mga kandidato na ang mga poste po ang kuryente dahil pwedeng dukutan ng mga tarpaulins sa iba pa pong campaign para Pernalias na pwedeng maka-apektar man duman sa satuyang linya kang kuryente. Ano po? Maka-apektar duman sa ma-repair kung may re-repairon sa taas kang poste, tapos si poste kang kuryente dahil po malaga ning hagahag palibot na ning tarpaulin. Yan. Kabali po yan sa tuyang tigigibuhan ning paagi na mahali sa paagi po kay ning grupo ining Oplan Baklas na tiga bilog po kang Comelec, katuwang po ang iba pang mga government agencies. Yan syempre ang Kasureco 2. Yan, nagkaigwaman po kita ning task force diyan sa Karoyroyan, Tinangis, Karoyroyan hanggang Tinangis. Pinadagos na itong sa tuyang conversion diyan and upgrading kang linya, rehabilitation. Na kung saan po alos patapos na po si satuyang patrabaho dyan na tigahabol ta po ini dahil may mga eskwelahan man po dyan sa may parte kang Tinangis and Karoyroyan tabi Radyoman Mani. Yan, nagkaigwaman ng power interruption kasuudma sa feeder 13 and feeder 18. Ano po, dahil po ini kabali pa po ini sa preparasyon ta sa maabot na eleksyon. Ano po? And siyempre, after kang eleksyon, kang barangay, and Sangguniang Kabataan eleksyon, kunya na Lunes, si eleksyon naman sa Kasureco 2, tabi Radyoman Mani. Yan. Magkakaigwa po ng special district election sa Kanaman, sa District 2, Naga North, District 7, Magaraw, and District 8, Bombon. Ano po? Special district election. Mangalas po kita dahil si mga inot po mga pronouncement ta. Regular election po ko ta ini, tabi Radyoman Mani. Kaya lang, si schedule na inot po kang election sa Kasureco 2, dapat po nangyari po yan kang October 7, first Saturday kang October, which is October 7 po yan, 2023. Kaya lang may barangay and sanggunian election, may pinaluwas pong bagong memorandum from National Electrification Administration na tigok pa ba si inot na schedule din na regular election po kota ining mangyayaring ining election ngunya na November 11. Gusto sabihon from October 7, tig-move ninda ning November 11, 2023. Kaya naging special district election na po ini, hindi sa tulong distrito na sa ako po kan sa tuyang kooperatiba. Ulitan ta po, ang may election po, District 2, Naga North, District 7, Magaraw, and District 8, Bombon. Ano po, si mga interesado na mag-file po ng Certificate of Candidacy, yan, pwede na magpasiring sa opisina kang Kasureco 2, hindi sa main office, Barangay de Lucerio, Naga City, sa Institutional Services Department, Member Services Division. Hanapon lang si Engineer Junel Pasiona or si Miss Ana Vargas. Yan, para sa iba pa pong mga informasyon. Siguro tabi Radyoman Man, pwede tanang basahon dahil may mga naghahapot kaya manunungod po duman sa mga requirements para at least si interesado may dikit ng knowledge kung pero talaga si ko-comply niyang mga requirements tabi Radyoman Man. Correct. Okay, magdangog po duman sa mga interesadong magkandidato ngunyan na special election kan Kasureco 2. Mga kasama, hali po sa Kasureco 2. Uya po ang mga requirements for candidate for board of director. Uya po, certificate of candidacy. Dapat naka-fill out po kita. Kana sambit na COC. Siyempre, sa pigtalaan na panahon.
Kay puwanta po ang Philippine Statistic Authority birth certificate. Kay puwan may birth certificate na issued po kan PSA. Letter C. Tulong kopya, 3 copies of resume with 3 copies of 2x2 ID picture. 2x2 ID picture. Ilag na po nindo passport tangarig pasiguro passport size. And college diploma, mga kasama, transcript of record with special order for completion for a 4-year college course and or licensure examination if any. Certificate of membership of good standing from engineering department manager that the applicant has no been apprehended and or violated the Republic Act 7832. Certificate of membership of good standing from finance department manager that the applicant has no outstanding or unsettled accounts or obligation to the cooperative pursuant to section 26-B of PD 269 as amended by the Republic Act 10531. If incumbent and running for a re-election, kung kita po incumbent and running for re-election, a certificate from Finance Department that he or she has no unsettled or outstanding obligation to the co-op, including power bills, cash advances, disallowances, including NIA audit findings, and materials and equipment issuance. Saraditon. Pero nyaon po sa screening do, susugo na lang. Ikaw po pang requirements sa letter H. Certificate from the barangay captain, mayor, municipal mayor that he or she is a resident of the district he or she seeks to represent for at least 2 years immediately preceding the election. Certificate of good moral character issued by any any of the following: Barangay, National Bureau of Investigation NBI, Philippine National Police PNP, as in ining leader of the religious sect where the candidate is affiliated. So dapat igwa kita ng certificate of good moral character any of the following. Maski asain po digdi sa nabanggit. Certificate from the Institutional Services Department ISD manager that the applicant is a registered member of consumer, the co-op with membership OR number and consumer account number and that he or she have attended at least 2 annual general membership meetings within the 5 years immediately preceding the election. So saraditon, pero nyaon po sa screen ta, pinita po yan mahiling mga kasama. Madali lang tabi, Mr. Bukay, madali lang tabi ta igwa pa. Igwa po digding court clearances from the following: Municipal Trial Court MTC, Regional Trial Court RTC, and Prosecutor's Office sa saindong lugar. For the government, yan, sige, Sabi nagdaman mani, padagos ko na po. Sige na po, opo. Letter I. Po? L, sorry. Masala. Pag ito mabalik ito sa letter I. Okay po, for the government employees, certificate of employment indicating the position and salary grade and permit to run. Salary grade gusto sabihon, ang nakalag po hindi salary grade 16, gusto sabihon, hindi ka po pwedeng mag-kandidato.
Pareho si nagkakandidato tapos si agum niya na connected sa government, salary grade 16. Letter M for private employees, affidavit of private practitioner. Letter N, clearance from the employer due to resignation, retirement, separation, etc., indicating the no accountabilities. Letter O, medical certificate from government doctor and a drug test result current month. Letter P is sworn statement and assets, liabilities, and net worth, SALN. Letter Q is spouse personal data sheet if employed with the government, GOCC, indicating position and salary grade. Letter R, affidavit, no relationship within the fourth civil degree of consanguinity and affinity to any member of the co-op board, board of directors, general managers, department managers, nay appointed project supervisor, acting general managers, or its equivalent to higher position. Letter S, COMELEC certification that neither he, she, nor her spouse did not run in the recent concluded national or local election. Ini po, may mga kahaputan kita kayong paglilinaw, alip sa tuyang mga member consumer owners. Igo po kayong mga gusto magdalagan, nag-file ng kandidatura kang nakaagi pong eleksyon, bago ining barangay NSK election. Kung dahil sila nag-file ngunyan na barangay NSK election, pwede na po sila maglaban ng direktor. Ng pagka-direktor, hindi sa tuyang kooperatiba. Pero kung nag-file sila ngunyan ng barangay NSK election, tapos dahil man pinalad, tapos nag-file giraray ng pagka-direktor, hindi sa tuyang kooperatiba, yan, gusto sabihon, dahil po kamo qualified. Pwede man giraray, i-verify po nindo sa COMELEC, kung isyuhan po kamo ng certification na tabi Radzaman Money. Dahil tigre-required po kay puhan po ng may certification hali sa COMELEC na ikatalaga dahil ka nagdalagan ng any position sa gobyerno, si pinaka recent na ginibong eleksyon. Tabi Radzaman Money. Mag-local man yan o national, or ining barangay or sangguniang kabataan election tabi Radzaman Money. Yan. Okay. Sa tuyang mga binilisan mo ang oras ta. Hindi po si mga requirements medyo kadikit lang. Dapat i-print na yan, itaon na sa mga kandidato. Tangharig din sinda masakitan. Pero may mga paglilinaw, dahil may mga kanya-kanya man po kaya ng sitwasyon, ang kada kakandidato o makandidato ng pagka-direktor sa satuyang kooperatiba. Kung may mga kararibungan, pwede magdirekta na lang din sa moyang opisina para makaulay mismo ang in charge po kaya ning sa tuyang mangyayaring special district election na mangyayari po sa tulong distrito, ining Naga North District, Magaraw District, and Bombon District. May pong nakatukaw sa Bombon, incumbent director. Hindi po sa District 2, Naga North District, yaon po dyan si Director Angelino Cornelio. And sa District 7, Magaraw, yaon po dyan si Director Raymond Hermi Odzada. Yan. And sa Bombon, Mayo po. Kaya si mga interesado, yan, pwede na po kamo magluway-luway di sa opisina kang Kasureco 2 para maghapot kaning mga requirements na ini. Although naisabitan na ngunyan, kung may mga clarification pa kamo para masimbagan po tulos. As in, makalakaw kamo ka mga kinakaipuhan nitong dokumento. Bali, ang last day kang filing ka, base po igdi sa schedule of activities, nakalag po igdi shall be filed during November 1 2023 dahil maglagpas ting alas 5 nin hapon kung sabihon kung 5:01 na tapos may pagkabuigdi sa laog kang Kasureco 2 automatic po then na po kamo pwedeng mag-submiter ng certificate of candidacy. Pero dahil naman kita maghalap ng November 1
Kung mapipwede, anong pizza? Pizza 31 o kaya pizza 27, ngunyan mag-file na kamo ta kung may mga kulang pang requirements. And magigibuang pampaagi, may oras pa. Dahil pizza hanggang pang pizza 31, hanggang pizza 1 pa. Yan. Kaya lang ang opisina kaya sa gobyerno, baka pizza 31 sa roong aldaw na lang. Kung may mga kaipuhan ka mo ng mga requirements pa, di ko mo kaya may issue ang todos. Tabi Radyo Manmani. Nagpapagiramdam kita, si gusto mag-file ng kandidatura, ang unya na aldaw na ini, or pizza 31, o pizza 1, kung gusto pa nindo. Talagang, ang iba kaya, gusto suod, kaya lang kung may mga kaipuhan pang i-comply, sisibuto na po kita kayo sa oras. Yan. After kang eleksyon, ay after kang pag-file ng Certificate of Candidacy, mapuo naman po si siyempre itong screening committee na binilog man kan sa tuyang kooperatiba. Kabali po dyan ang Institutional Services Department Manager, Engineering Manager, and Finance Manager. Yan, tabi Radyo Manmani, si election man sa Kasureco 2 sa maabot na November 11, 2023. Yan, aldaw po yan na Sabado. Yan. Sa partiman kang mga consumer ta, kung hahaputon ta po, kung sa RSI si pwedeng magboto, ang cut-off ta kayan, si kang August 13, 2023 na naging consumer, naging member consumer owners kang Kasureco 2. Gusto sabihin, kung August 14, August 15, August 16, and so on, hanggang ngunyan sa presenteng aldaw na ini na naging kamong konsumidores ng kuryente kang Kasureco 2, dahil po kamo pwedeng magboto. Hanggang lang kita, ang cut-off talang August 13, 2023. Yan, malinaw yan, tabi Radyo Manmani, baka magkaigwaning kariribungan duman sa partikan sa tuyang mga member consumer owners, pag-abot po sa pagboto. And, syempre, si obligasyon ta, bilang sarong mga konsumidores ng kuryente, member consumer owners kang Kasureco 2, saro po yan sa duties ta and responsibilities na magboto kita during election sa satuyang kooperatiba sa Kasureco 2. Yan. Igwa pa, Radyo Manmani, baka igwang text dyan, nagpapaabot sa imo, may mga kahaputan para at least matanan taning oras bago po magtapos ang satuyang programa. Okay. Duman sa pigtutukar mo, nalalaganan in kontador ang kada street lights, sisayan ma-provide akan kontador? Kasureco 2 po. Kasureco 2 ang ma-provide kayo. Matabang na ang Kasureco 2. Pero kung tutusun, kung sisayan na bibenepisyuhan ka ni, yung kata na. Kundi, para mapadali siguro ang daralagan, Kasureco 2. Iyo po, Kasureco pa ang matrabaho. Okay. Kang medyo nakakaano na kaya halos 24/7 na baga, sayang po kang kuryente. Ang nag-i-income na kita na magtipid sa paggamit ng kuryente, pero ang ibang mga street lights 24/7 naggagana, nag-iilaw. Sayang po, sayang. Iyo, igwa man nag-uumaw sa lakdang na ini kan Kasureco 2, abo magpasabi kan pangaran para da ma-account kung talagang dakulang parte kan konsumo, itong nawawarang konsumo kan Kasureco 2. Iyo po, and apektado kita kayan gabos, tabi Radyo Manmani, dahil nagbabayad kita ng systems loss. Minsan kaya baga, grabe baga ang may mga kahaputan sa satuya, mananungod duman sa systems loss dahil dakulaon da ang binabayadan ninda, yung portion kayan. Pero data aram, ito pala ng mga street lights dyan, kabali po yan sa binabayadan ta. Kung taano ta po, tigbabaranga-banga tayo ninda kulang binabayadan ta sa systems loss. Taano ta nagwawara-wara ang signal nindo digdi sa Kipayo? Ang kuryente, signal, baka kuryente. Si Subago? Baka itong Subago? Kipayo, Kalabanga, yan. Subago po, nag-upload ako sa Kalabanga, may mga reported talaga dyan, hindi sa may Balunbon and Burabod, Kalabanga, yan. Pero narespondihan naman po yan, ongoing na po ang patrabaho dyan. Kaya
Igi man po sa Naga City, yan. Dahil na po muna mag-upod. No? Tunawaraan sa kuya mo. Urachan, pwedeng mag-upod Urachan. Igi man po sa Naga City, San Francisco Village 2. Ano po, may report man sa Satuya. Yaon naman po yan sa tao. Sa servicing crew na yaon sa Luwas. And may Flower Street. Ano po, yan, ongoing na po ang patrabaho dyan para maibalik tulos ang supply kang kuryente. Hindi sa mga lugar na inawaraan ng kuryente. Ining sa may Katmon, Milaor yan, sabi Radyo Manmani. Yan, siguro may Katmon. Yan. Oy, Padigdi, nagpo na po ang Operation Baklas kan Comelec, ang Kasureko 2, no rin mabaklas sa mga piglag na poste. O sa poste. Ala ko pati kung duman sa mga tarpaulin. Iyo ang gusto sabihin niya, si mga tarpaulin na pinako po sa poste kan Kasureko 2, no rin da ka mo mabaklas. Sa Kasureko, kabali kita dyan sa Upland Baklas. Saro lang po ang simultaneous po yan. Katuwang po ang Kasureko 2 dyan sa pagtanggal kay ini mga tarpaulin pong ini. Bago nang po niyan, ongoing na po siguro ngunyan si paglibot kang sa tuyang mga personahe. Sa panginganot po yan kang Comelec, PNP, DPWH, BFP, yan. DPWH. DPWH. Tapos ini pang SWMO, alam ko sa Naga, yan. Kabali yan sa meeting may nakaging aldaw. Ang Penro. Yan. Sa mga kahoy. Penro, DNR. Okay. Philippine Army, kabali po yan sa nag-aratindir duman sa paapod na meeting. Ano po? Correct. Ang nakaaging Martes. Ikaw Padigdi, good morning Sir Renner. Hapot ko lang po kung mapatransfer ng kontador sa poste, may charge pa po sa kuya ang drop wire. Mapatransfer. Ang hapot niya kung ita-charge siya sa drop wire, ano? Pero na lang po kung ihara-harayo ang drop wire kay baga ating ko provide niyan kang consumer. Siguro maaraman ta lang at least magibuhan ng job order mabisita tigasabing kung saan ipapatransfer. Dapat nagsasarabi kang pangaran pero pigbasa ta na tangarig at least masimbag ta. Sige po. At least kung sakali man kung may request po sinda, magpasiring na sa opisina kang Kasureko. Correct. Para malinaw kung ano talagang ita-transfer, kung saan, kung pirang metro. Saka kung may concern din na pagparahalo yun, nagbibilang ning aldaw, tapos pag sunod na matex, haloy-haloy na ngayon ini. So kung sabihin, mutual dapat kasamang Renner ang pag-attender kayo ni. Yan. May itaw si tamang informasyon. Yan. Kung may mga location po mas magaling kung may location reference point para madali or contact number para Google ko yan mapping tangarig uso na bagayan ngunyan. Ask ko lang tabi kuno arin ma-reading digdi sa Villa Corazon ngunyan nabulan kan Oktubre 2023. Villa Corazon kabali po yan sa babasahon ng metro ngunyan pong simanang ini na maabot po. Saturday, Sunday, nagpapadagos si pagbasa kang metro. Hanggang first week po yan kang November. Ano po? Pero excited na maray na makareceive kang bill. Yan. Dahil mababag sa to yung power rates. Yan. Ako nga si bayaran ko lang sa 1,000 plus na lang. Pambira. Ako la. Anyway. Sabagay, sinabayan man kaya ning malipot ng panahon. Yan. Sana din magdagos ang route ng panahon kung sakali man announcement ni Radyoman Mike. Si Weatherman Mike. Kaya pigdangog tayo ito sa bago. Importante man sa mga konsumidor sa kooperatiba. Sarong kandidato ay di naman ini. Burat. Una ko nakabangga sa pusti. Di naman po yan. Anyway, undas baga, diretso na ang preparation kan Kasureko. Ay po, undas. Nalilingawan ta, maundas ko pala. Todos Los Santos. Sige. Okay. After kang election, Monday ang election ta, may sarong aldaw na paingalo man ang satuyang mga personahe dahil ang duty takayan tabi Radyoman Manning poon sa election poon pizza 30 ning
12:01 AM na yan, 12:01 AM ning pitsa 30 hanggang po yan ning pitsa 30 man na alas 12 12 midnight po. Pero may alert team nasa eskutin nyo yan. May alert team. Okay. Kay po hantang bantayan na masiguro na mayong magiging problema ang supply kang kuryente. Kaya nga ni baga naglalaog na kita sa mga presinto, sa mga gigibuhan kang eleksyon dahil para masiguro na mayong magiging problema ang kuryente diyan. Lalo na sa Birilangan. Kung banggi na tabi Radyoman Mani iguba kayo mga erestorya manumana pa tayong Birilangan. Biglang nawala si kuryente. Yan. Tapos pag balik ang kuryente lamang na si kalaban. may dagdag kurit. May dagdag tulos. Tirang kurit. At day pa man diagonal. Naging diagonal pag... Tapos may saro pang nakahabol na kurit. Pambira. Nakahabol. Saro yan sa pag-iibitaran ta. Minsan, sinabutahin nga yan. Siguro nga yan. Kabali nga dyan ang Kasureko. May pinapaboran. Yan. Mga araw kaya ng mga issues. Kaya lang, sabi ta nga, data man yan mababantayan, gabos. Po. Kaya siguro, bilang pagpasiguro, ining mga yaon man sa presinto, may mga watchers man po yan, siguro, pasiguro manggirari kita. Magdara kita ng mga flashlights. Kung may emergency lights, mas magayon. Pinaka-basic, kandila. Kung sakali man, talaga magka-problema. Dahil sa pigbabantayan tayo tabi Radyoman Mani, may mga coastal and upland barangays kita na kung saan medyo kaya po talagang bantayan, may deployment na kita dumaning tao. Talagang data man yan na masisiguro. Ang hapot kaya sa tuya, daw nga 100% nga gabos. Dahil magkakaproblema ang supply kang kuryente. Yan, data po yan kontrolado. Pero ang assurance na igdi may ma-responde kita tulos kung magka-problema man. And undas, Pizza Uno, November 1, yan, kabali po yan sa satuyang binilog na task force, after kang election, undas naman kita. And ang deployment naman kan sa tuyang tao, duman sa mga kampusan to. After sa mga eskwelahan, malipat naman si grupo hindi sa mga kampusan to tabo Radyoman Mani. Correct. So yun. So oran tabay and kaipuan po kang Kasureko to an sa indong impormasyon ipaabot tulos tangarig nyaraon man pati sa area ang sa tuya pong mga personahe. Okay. Mayo na kung hapot digdi naubos na nakaabot na nga ni duman sa batiko sa after kang kang election sa Kasureko, saro sa pigpiprepararan ta annual general membership assembly. Igo na. Kasureko to. Agma. So may mga premyo, sana may mga premyo mang giraray. Igwa. Day mahali. So sa tabang yan kan sa tuyang mga board of directors. And siyempre kang management kang Kasureko to. Yeah. And sa mga member consumer owners, para sa mga member consumer owners po. Okay. So yan. Good luck sa duwatang direktor na mapapalaban. Yan. Direktor Cornelio, tapos ki Direktor Ojada. Good morning ki Director June Cornelio and Director Ojada Kan Banuanin Magaraw. Okay. Good luck sa indong lutsada. Okay. Mga kasama. Mayo naman ka mga pot. Trick or treat. Okay, may okay, trick or treat at san po sa Kasureko to. Mga kaakian na mabisita. Uso talaga yun yan. Kailang may data na kay Puan maglagning maskara pwede man kami dyan. Yan. Ang sa imong sa mga gurang. Daw kung guwaman sa mga gurang? Pambira. Sa aki lang kayo dyan. Malibot man kita, may dara kita ning pumpkin. Apod yan. May bitbitan. Wala ka ring dulce. Lang kayo kita pwede magparakakan mahamis.
Sa December na lang ang miss na yan. Dulce. Ayan. Okay. Pwede man da maglibot sa taon na lang kitang mga dulce. Alright. Okay. Sana rin naman mani-mani naman. Ayo, thank you. Sana sa mga nag-antabay. Mapakaray ang signal ang internet. Iyo, digdi medyo aminado, nagluluya talaga. Ano? Pasensya na. Apektado pati ang programa. Naman yan converge. Pasensya na po kamo. Medyo nagkaigo kita ning Subago, pero at least nagibuhan man paagi kang IMJ. Partner man nindo ang NX sa Kasureko. Ayun po. And congratulations NX and Kasureko. Okay, congratulations sa Ruhalawig pang Iribahan. Thank you sa good luck kay Radyoman Paul Santong. And sa tuyong iba pang mga pagiriba. Yan. Oo. Okay, kay Attorney Nexon Tabora. Yan. Tabay man yung permit sa tuyo. Si Kagawad Kid Calleja, nagantabay man. Nagdadalagan kapitan dyan sa Dayang. Kapitan, ang pagbabalik ni Kagawad Kid Calleja. Yan, sige. Okay. Iba pa. Masunod po. Radyoman Mani naman ang sunod kaya. Pabiloon ta sinda. 2 taon man lang. Okay. Good luck sa gabos na kandidato ko niyan. Magbarangay man niya. Ay, magbarangay captain, barangay kagawad. O magdirektor. Magdirektor. Direktor kan Kasureko. Sige. Ang panlaban tangon niyan, ang Director kang Naga North, Director Cormelio and Director Odzada, mapapalaban siya. Mapapalaban. Hiling ko, dakol man pag-accomplishmento, pero basehan ta po, may mga kandidato. Kaya good luck, okay. Mga kasama. Okay, okay naman. Oras na. Oras na. At least nasimbagan po si mga gabos ng mga kahaputan sa satuyang programa ngayon ng pagkaaga. Yan, sa ngaran po kang Manamento kang Kasureko 2, sa pamamayo po kang satuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R.P. Amonte, and siyempre sa satuyang Junta Direktiba, sa pahinginot kang satuyang Acting Board President, Director William Basmayor, kang Minalabak District. Ini po si Renner po Pabukay, magribanan kita sa masunod na Biyernes ang satong kooperatiba. Thank you po and God bless po sa gabos na nakantabay. Kasama marabalos kan sa idong pagantabay. Yan po ang edisyon na naman kan programa kan Kasureko 2 and good luck po sa mga kandidato kan direktor kan Kasureko 2. And then sa pangalan kan serbisyo publiko, edi po ang sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa, Lado Technical si Radyoman Ray Gomez. Masunod na UNC mga kasama. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureko 2 is a recipient of the following plaques of recognition. MCO Prime Participation Award. Platinum Seller Award. And Prompt Payer Award. Likewise, Kasureko 2 is a recipient of different certificates of recognition. MCO Champion Award. Occupational Safety and Health Excellence Award. And Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureko 2.
Kasureco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.